بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanta cúkur. Ocimana koti koti tarif. Mar Hazrat ol, aziya onorar monti kuccu dorhari breaking news. Part 183 nombor part yián Nobi Hussainor kuccu information añí onorare diyum hoiyé de, yián mara onorare di zaiyum inshallah. Te part yián mara onora gom gorí buziyum, Nobi Hussainor hakikotore buzi fariba. Toi ite zin niki tana kol, gáti kol kobza goijjé buli hoór, Neimetung. Toi Neimetung hoódde iba mar bái enol foilla cúrur mare sinam foribo. Neimemu ziba asé, Neimetungor, iba loiyóre Nobi Hussain loiyóre bálobaci. Tara dunizon bála, ite haftar mare duibar tinbar aza goitto Neimemur hásé. Acer walle billariya. Toi aza goitto, zedugun mane ki malsamana WY zeto rohomor ham asé beggún, itattú goitto. Inti itar loiyóre yó bála, unti Mog bagi loiyóre yó bála. Kiyólla, Bormar elakatte zin mal gola, in beggún military turu loiyóre gola, Mogor Arkanor elakatte zedún mal gola, in beggún Mogor turu loiyóre gola. Yián onoratte sinam foribo. Toi ite mamala iba óiye de boktot mare, 3 tarik, 4 tarikot mare, Mog bagi loiyóre, Bormar zalim Min Aung Hlaingor army loiyóre mamala iba óiye. Ói baze itara gáti okkol háli gorí gorí giyé goi, Neimemu wagara ibar mane ki fighter okkol asé de beggún giyé goi, zaga háli gorí diye. Toi Nobi Hussainore héton mare kol gorí diye. Kol gorí diye de, Nobi Hussainore hoódde zao, añár zoñra fua, zaiyóre tui giyagin liyai, malsamanagin liyai, gari tari félai aiccí, in beggún liyai, garit mare mal okkol bor, toi wapes liyai aiccí, in beggún añí mane tuttí fore aiyóre loiyum, yián óiye de sóiyi hóbor. Toi in óiye de mar bái enol, ite zin video okkol banaiye, gula barut okkol, AK-47 okkol, in beggún tar najayes or baf ziba asé, laa bafe tare hukum goijje, cisigin ani garit bori, zeçe loi zaiyóre dito hoó, eçe zaiyóre don. Eçe mamala só, mamala óiye de eçe Mog bagi loiyóre zalim hukumot loi. Zaga háli ói giyé goi, ite zaiyóre eçe guli hodún fuçaiye, video hodún goijje, maijje de uitara. Toi ar héçe bútore hítar ite zin niki fuain okkol loi zaiye. Onora só, ite finne de uniform finne de só, general okkolor uniform. Na tar théngot zuta, na tar staff okkolor théngot zuta. Toi ite tar mane ki Neimemur hotá fúnonor sáte sáte zai ham yián goijje goi de. Goda háli ekkán joint statement nilaiye, ziyán niki Mog bagitti, ziyánor mare tui kiyólla añára kobza goijjí de, añára mariyóre gáti gin háli goijjí de, tui zaiyóre kiyólla saman liyai not. Yián mare onora ekkán cis likí rakó, ehón Nobi Hussainor borbadi cúru. Kiyólla elomdar soli no zaner de óile be elom kengori solibo ehónor boktot? Elomdar soli no zaner de óile be elom kengori solibo? Elomdar ottú suk táki bade de ite gañrare deki bade gañrat mare asar har, fattol deki fattolot asar har. Honekkán jinis forok gori no farer, ite to añdá, be elom hoódde ite to añdá. Mar bái enol. Ite ehón háfor hollaiyó dóijje, bagor hollaiyó dóijje. Duni mikkátte ehón ite baijje. Mog bagi hoódde tui malin kiyólla loiyot? Ehón ite juab ki dibo? Itare Bangladecor sorkare hoódde ki mal za faiyot egin añárare foóñsai de, añárare gosai de. Toi itattú famous banan forer, kiyólla ite biya hol, itattú to elom nai, helom yó nai. Toi ite hoódde muka ibá no faiyum, Hafez Ataullah sáb boni fari nai, ehónor muka ibát mare, tar buza non mare diya. Bekuppiyar buza, añdaiya de bekuppiyar mamala. Añdaiya loi, bekuppiya loi, zindala dosto hindala óiye de mamala. Ehón tare Mog bagiye hoódde ki tui malin kiyólla loiyot? Hátti fusar goijjot. Yari yó baijje. Uçe tar lar bafe hoódde ki maligin beggún loi garit bori ore añí zeçe hoi eçe zai foóñsa de. Ya mamala ibá óiye de mar bái enol, Neime Krau, Neime Nga ziyán niki asé, zaga uttoron mare, uttor fara hoódde zaga yíanot mare. Neime Tong loiyóre Neime Krau Nga uttor fara loiyóre 30 kilomitar foijjonto dure mar bái enol. 30 kilomitar hoile gari loi 100 speed loi solaile do 20 minit de 25 minit laibo. Háñça sofor óile zodi 2 din, 2.5 din laibo. Toi zibá niki Laya de Lawe, Lawe zibá asé, said ibá mare, zero point mare, 3 tarík de 7 taríkot mare, Tomburor elakat mare, zibá Laya de Lawe asé, zaga ínor mazé mamala ibá óiye dé. Háñtte ítara gáñthi ókkol háli gorí diyé, ítara héçe zaiyére foóñiccé goi. Te Nobi Sinna har icára loi foóñiccé, tar Neimemur icára loi foóñiccé. Neimemur loi te loiyére ricta bála. Te zibá niki Laldiya asé, mar báiyain ól, mamala igín fura kiriyet goijjé dé. Bandarbanor ziyán niki Mog ókkol asé, kuccú mar háiye, guli háiyere híkka zaigói, kuccú ikká mori giyói. Eçé Nobi Sinna ye koumor muúntu aiyére ki hoór? Hoódde no, ín beggún añára kobza goijjí, añára loi félaiyí. Mar báiyain ól, kemor bútore táke dé íba dec kobza gorí faribó né? Dec kobza gorí billai zeçé bak asé héçe zan no foribó né? Moidanot zan no foribó né? Moidanot ná bak táke dé? Bak hoóde íba pablikor dormiyanot tái fare né? Mar báiyain ól, keén hoó onora? Te íte dec azad goré dé kemor bútore. Héçe yó uitar ordar loiyére, tar lar bafor ordar loiyére malín zaiyére tuli ainné goi dé. Zobordos yían mara ehón mamala solibó dé ki, Mog bagi ehón tarár manúic ókkol ziín asé, iínore ehón ujudot aní, itare iánor odode bodola loibó. Kiyólla? Ite Bormar ekkulottí mal golam fore dóile militari loiyére, Neimemu loiyére golam fore, okkulottí Mog bagire 5000 lak tiañ diyóre laisen loi Arkanor mal eksport goram fore tat. Toi ehón itar bura bokto cúru ói giyói goi mar báiyain ól. Hálot zedún bidiyo ókkol durer ehón gurufe gurufe midiyat mare, ín beggún jútha bidiyo. Ekín itare kain goijjé dé, yus goijjé dé. Onora buzí faro nái ki hoóir. Ítallai mar hozorot ól, onora añárattú sirif uggúa rasta, zibá niki noóile cóhid ó, noóile gazi bono. Ekkán rasta asé dé. Fuicá loi faro dite fuicá loi modot goró, zuban loi faro dite zuban loi modot goró, jan loi faro dite jan loi modot goró. Iyán bade ar honó rasta nái. Duniyar hálot dikór, duniyar hálote añáráre sobok der. Ínti kuccú sobok loi añára. Mar báiyain ól, te Allah taala buzíbilla toufik douk. Mamala gín óiye dé furasta, goda haliya óiye dé mamala ókkol. Ín beggún jútha mamala. Ínot mare Nobi Sinnar, mane ki, Nobi Sinnare ítara kain goijjé, yus goijjé, cis yíanot mare, yíanot mare lussan har óiye, fura Rohingya koumor lussan óiye. Lekin Rohingya koumor ekkán faida óiye, ítare yar age sini no fare, ehón tuáñra sini faro fán, Allah taala tar hákikotore tuáñra añárar muúntu aní di. Bakigán onorar ektiyar. Kemor bútore zedún tonzim ókkolor nam diyére ham gorér, ene ham gorér dé no, ene sirif tarár nizor fetollá gorér dé. Nizor zatollá no gorér, nizor koumollá no gorér. Mar báiyain ól, ar ítara yar ageyó no goré, yayó no goríbo, sámmeyó no goríbo, tarár jenerecon aibá diyó no goríbo. Ítalla sirif kemor bútore zedún kotola kotoli ókkol soler, ítarar zoriya soler dé. Guruf beci ói giyói goi kemor bútore, kiyólla kemot asé dé mozlumottú ekkán cis hoói onoráre Allar waste, kemot asé dé mozlumottú sirif taka zorurot. Ítarattú ki zorurot? Kemot asé dé nojowan ókkolor modot zorurot. Ítarar has ókkol gorá fare fán ítarar zorurot. Toi thiañlla ítara háram hálal nasar hár ekkán gorér, ítara yó ziyán saá yían gorá bái farer ítarar sáte. Toi yían koumor ekkán boro los, koumor ekkán lussani, yar fore koumor ekkán faida yó, koumottú sinibar ekkán mouka. Añárar zedúgun zaga zobin ókkol, añárar zedúgun rait ókkol beggún tobá goijjé dé, ítarar nani háiyan ókkol, januar ókkol, e najaisor olat ókkol, inor zoriya óiye dé re mamala. Mar báiyain ól, aziya zeçé za héçe añárar koum iginor zoriya fura koum bodnam ó, fura koum ziyán goittó saá yían gorí no fare. Yían koumore hoitó mone hoór. Kemot mare otón foijjonto kotola kotoli hótom no óibo, zulum sitom hótom no óibo, zetón foijjonto miliyóre ítar fúañti has gorédde nojowan ókkol asé, bura ókkol asé, atboicca ókkol asé, ítarare tuáñra zodi Arkanor zobinot zendilla dalal ókkolore 2016-17 mare oinot dháli dháli maijjó, héndilla ítarare zodi dui ekzon maro dóile bakigín otometik zaibogói. Mar báiyain ól, uggúa imandar edde uggúa beiman loi honódin ek rohomor ói no faribó. Asman edde zobin honódin ek dhilla no, tel edde faní honódin ek dhilla no. Onora añárattú sirif foilla cúrur mare target haré gorán foribó, ítarare gorán foribó, ítarar zedún guruf ókkol asé. Ítallai mar báiyain ól, aziya dinke din mari zaigói farer, bol dahái zaigói farer, tará gorí bade oinno koume yó gorí farer, kiyólla? Onora añára alga alga ói táki de ítallai. Zora bator nani ói táki de ítallai. Onora añára zehón beggún docor fuñsá ekor laçí boni zaiyumgói, beggúne ar añáráre alok gorí no faribó, báñgi no faribó. Mar báiyain ól, zehénor ekkána sára uñca báfo, bodda báfo, cóñço no báfiyo. Gom hoó, hom hoó, gom hoó, hom hoó. Báfo, gom báfo, hom báfo. Ziyánor mare tuáñr edde tuáñr koumor faida. Tuñí otón foijjonto kamiyabi no óiba, zetón foijjonto tuñí zobinot asé de ítarallá báfa sinta no goríba. Etón foijjonto tuñí kamiyabi no óiba, yían aññí hoiddí no, yían Allah pake hoódde hotá. Tuáñtte kúci lager, kamiyabi lager duniya ar aherot. Tuñí zobinor walallá báfa sinta goró, tuáñre Allah taala duniya ata goríbo. Yián hoito mone hoór, Allah taala buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.